Hi, I'm Ken. I'm Masa. Great English! 今日は何曜日ですか？ It's Friday. Friday。週末です。週末は何て言うんですか？ Weekend. Weekend。ね。今週もお疲れ様でした。うん。もう11月も終わりだね。はい。アメリカだとさ、木曜日、昨日本当はサンクスギビングつって感謝祭つって、七面鳥を焼いて食べるみたいな。要は勤労感謝みたいな感じかな。簡単に言うとね。ね、アメリカはね、休みの人多かったの。で、その流れで、ブラックフライデーって聞いたことある？聞いたことあるね。なんかで見た？日本で。見た。まあ、それで、ほら、みんなお休みだからさ、その流れで買い物みたいな感じで、要はお店側が大セールでね、そういう流れがアメリカでやって、パパはね、ちっちゃい時はなかったんだけど、最近日本でもなんかそんなの言ってるね。アマゾンとかでもね、出てくる。ブラックフライデー。楽天もあるかな。要はそういう時にさ、安くしますよって言うとみんな買ってくれるでしょ。そういうお商売の話ですね。だからケン君も何をどうしたらみんな買ってくるかなっていうことを考えるような仕事をするかもしれないね。まあいろんな仕事がありますから。いろんな仕事ができるように映画も頑張っていきましょう。で、昨日のところさ、もう一回だけここ読んでみようか。そうだ、ちょっと通しで読んでみよう。じゃあ、パパと代わり番号でいきましょうか。じゃあ、先行くよ。Excuse me. いや、じゃあ、一緒に全部読もうか。いいよ。パパの後に読んでみて。いいよ。Excuse me. Excuse me. Yes, what can I do for you? Yes, what can I do for you? What can I do? What can I do for you? What can I do for you? What can I do for you? Oh, I'm hungry. I'm hungry. Where can I get something to eat? Where can I get something to eat? Well, what kind of food are you looking for? Well, what kind of food are you looking for? Something not too heavy. Something not too heavy. How about some local food? How about some local food? Okay. Okay. Then why don't you try the hawker center? Then why don't you try the hawker center? Hawker center? Hawker center? Yes, it's a place where they have lots of food stands. Yes, it's a place where they have lots of food stands. 食べ物スタンド、屋台。フードスタンド、屋台か。面白そう。How do I get there? Food stands, 屋台か。面白そう。How do I get there? It's right across the street. You can't miss it. It's right across the street. You can't miss it. Okay, I got it. Okay, I got it. Thank you. Thank you. No problem. No problem. Have a nice evening. Have a nice evening. Okay. Okay. これ後半のとこかな。で、この Why don't you って言い方は、ちょっともうこの塊で覚えちゃっていいんだけど、Why don't you な点に try っていうの動詞のね、これをしてみたらどうですかってこと。この場合は、ポーカーセンターを試してみたらどうですかって。この前のところでおすすめの場所ありますって聞いたから、要はポーカーセンターはなんかどうですかって言ってたね。で、Why don't you、play Fortnite って言ったら、Fortnite やってみたらみたいな。何はどうですかみたいな。そんな言い方なの。Why don't you? ね。で、あとは、これ難しいな。It's a place って。それはポーカーセンターって。これは場所ですよって。どんな場所かというときに Where ですか？この Where がこのプレイスにかかっているとこの説明になっていて、どんな場所かというと、They have lots of food stand ということで、フードスタンドは屋台ね。屋台がいっぱいあるところですよ。そんな言い方になってる。How do I get there? How ってなんだっけ？ How ってなんだっけ？ How はどれくらい？そうそう、どのくらいどのくらいか。とか、どのようにとか、程度とか、手段を聞くんだよね。で、I get there っていうのは、そこに、まあ、get だけど、get there って行くっていうね。だから、How do I get there というと、どうやって行けばいいですか？こういう言い方もあるんだよね。で、It's right across the street って言って、right across っていうのは、across the street で通りをまたいでもすぐそこですよ。なので、You can't miss it。これは、ミスっていうのを見逃すってことだ。can't っていうのは、まあ、できないだけど、まあ、ミスはしませんよと。まあ、いけますよと。You miss it だと、あなたはミスしますよと。見逃しますよ。で、あなたがミス、見逃すことができませんよと。だから、もうすぐにわかりますよ。もう見逃すことはない。絶対わかる。You can't miss it.
言ったら、もう絶対わかりますって。そういう感じ。で、OK, I got it. で、Thank you. No problem. ここは大丈夫ね。Have a nice evening. っていう感じの会話になってます。なのでちょっと難しいところあるんだけど、今までの組み合わせとか、まだね、学校で出てきない文法とかもあるんだけど、まあいろいろ読んでおくとさ、学校で出てきた時に、あれやったわってなるから、こんなことで、まあ、ただ読むだけだと、音を真似するだけになっちゃうんだけど、ちょろっと今みたいに説明を加えてみましたんで、じゃあ今日もこれ読んでみましょう。はい、Excuse me. Excuse me. Yes, what can I do for you? Yes, what can I do for you? どうしましたかって店員の話ね。で、I'm hungry. I'm hungry. お腹減ってるわ。Where can I get something to eat? Where can I get something to eat? いや、どこに行けば、なんか食べ物見つかります、食べるもの見つかりますか？ What kind of food are you looking for? What kind of food are you looking What kind of でどんな種類の食べ物を look for で探すだから、あなたは探していますか？今探してるから、現在進行形ね。Are you looking for? で、something not too heavy. Something not too heavy. 何かお腹に重すぎないもの、肉とかじゃねえって感じだな。How about some local food? How about some local food? 地元のこの辺の料理はどうですか？ Okay. Okay. Then why don't you try the hawker center? Then why don't you try the hawker center? ホーカーセンターこれね、シンガポールだな。シンガポールにね、屋台が集まってる場所があるんだわ。パパも行ったけど、そこ。で、そこでいろんな食べ物食べれるから、まあそこ行ってみたらって感じだね。で、それ知らないから、この人は。ホーカーセンター Hawker center? Yes, it's a place where they have lots of food stands. Yes, it's a place where they have lots of food stands. They っていうのが、このホーカーセンターまで行くんだ、ここな。これがまた間違いそうだけど。で、たくさんの屋台がある場所ですよってこと言ってる。Food stands. Food stands. 屋台かもそうそう。How do I get there? How do I get there? どのように私はそこに行くことができますかってこと言ってるね。で、It's right across the street. It's right across the street. street. このストリート、この目の前のストリートを越えたとこですよ。ね。だからザワセこの道っても分かってるから。で、You can't miss it. まあ、それ見逃しようがねえから。っていう話だ。で、OK, I got it. Okay, I got it. Thank you. No problem. Have a nice evening. No problem. Have a nice evening. OK. Okay. という感じですね。はい。まあ、こんな感じでやってみました。ちょっと読むのがね、いろいろあるっちゃあるんだけど、まあ、いろいろまた考えていっていきましょう。はい。では、Have a nice evening. Have a nice evening は、ね、ここに書いてある通り、はい、良い夜をって、あんまり日本だったら言わないよね。バイバイっておしめだからね。結構なんか、Have a nice day とかさ、Have a nice evening とか、Have a nice weekend とか、向こうの時結構気軽に言うから、まあそういう感じで使っていってみてください。はい。じゃあ今日はこんなとこかな。はい。それではまた。See you! Bye!